צאלט מען דף סמך בית עמוד א', ושתי הלחם משני כבשי עצרת וכו'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש לך sponsor רבי בנציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי ברבי יוסף עליו השלום. מ'גייט ווייטער רעדן וועגן די קרבנות וואס דארפן האבן תנופה און נישט קיין הגשה. בערך 10 שורות פון אויבן, ושתי הלחם משני כבשי העצרת וכו'. וויאזוי טוט מען עס? מ'לייגט די צוויי הלחם on top פון די צוויי כבשים און ער לייגט די הענט פון אונטער די בהמה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. שטייט לגבי די כבשי העצרת, והניף הכהן אותם על לחם הביכורים. די פסוק זאגט, והניף הכהן אותם על לחם הביכורים תנופה לפני ה', על שני כבשים קודש יהיה לה' לכהן. so יכול וואלט איך געוואלט מיינען, יניח כבשים על גבי הלחם, מען זאל ארויפלייגן די שעפעלעך אויף די ברויט בשעת מען הייבט עס אויף, אזוי איז משמע, אותם על לחם הביכורים, די כבשים זאלן זיין אויף די ברויט. תלמוד לומר שטייט אין פסוק, לחם הביכורים תנופה על שני כבשים, איז משמע אז ער הייבט אויף די ברויט אויף די כבשים. אבער לכאורה איז משמע פארקערט אויכעט, אויב ס'שטייט אי לחם הביכורים איז תנופה על שני כבשים, יכול וואלט איך געוואלט מיינען לחם על גבי כבשים, אז די ברויט דארף זיין on top פון די כבשים, אזוי ווי ס'איז משמעות פון די חלק פון די פסוק. תלמוד לומר שטייט אין פסוק, אותם על לחם הביכורים, די כבשים זענען געווען פון אויבן. אויב אזוי נשתקע הכתוב, אונז ווייסן נישט וועלכע זייט צו לערנען פשט אין פסוק, וועלכע איז געווען on top, וועלכע איז געווען אויף די bottom. ואיני יודע, און איך ווייס נישט אם לחם על גבי כבשים, ואם כבשים על גבי לחם, איז די פלייש געווען אויף די ברויט אדער די ברויט אויף די פלייש? גיי איך זאגן מסברא, מה מצינו בכל מקום, בדרך כלל זעט מען אין שס אז לחם למעלה די ברויט איז פון אויבן, אף כאן לחם למעלה ממילא דא אויך ווייל פון פסוק קען איך נישט ברענגען קיין ראיה, על איך זאגן די ברויט איז געווען on top פון די פלייש. היכא ווי זעהט מען אז די ברויט זאל זיין on top? אמר רב פפא במלואים, ביי די מלואים זעהט מען אזוי. און די גמרא גייט צוריק צו די ברייתא יעצט, רבי יוסי בן המשולם אומר נישט אזא common נאמען, אז כבשים למעלה די כבשים זענען געווען on top. איי מה אני מקיים על שני כבשים איז משמע אז די ברויט איז געווען אויף די שעפעלעך, להוציא שבעה, כ'וויל פשוט זאגן אז די זיבן עולות וואס קומען שבועות אלס א חובת היום, אלס א חלק פון די קרבנות פון די יום טוב שבועות, אז זיי דארף מען נישט אויפהייבן מיט די ברויט, די איינציגסטע צוויי בהמות וואס מען הייבט אויף מיט די ברויט זענען די שני כבשי העצרת די שלמי ציבור and that's it, נישט קיין אנדערע זאכן. so די על שני כבשים מיינט נישט literally physically on top, נאר ס'מיינט מיט, על קען אויך מיינען מיט, עם די צוויי, צוזאמען מיט די צוויי כבשים. חנינא בן חכינאי אומר, מניח שתי הלחם בין ירכתיהן של כבשים ומניף. לאמיר טראכטן אז די elbow איז די פיס פון די בהמה, so מען לייגט עס אריין צווישן די בענד, so צווישן די קניען פון די בהמה, ער האלט די בהמה געקניטערהייט אין די הענט, און ער לייגט אריין די ברויט צווישן די fold. ונמצא, אויב אזוי גייט אויסקומען מקיים שני מקראות הללו, ער גייט מקיים זיין ביידע, לחם על גבי כבשים, די ברויט גייט זיין אויף די שעפעלע, דאס הייסט on די lower half פון די פיס, וכבשים, די בהמה, דאס הייסט די upper thigh, גייט זיין על גבי הלחם, ביידע זענען מקוים געווארן. אמר רבי, האט רבי געזאגט, פארשטיי נישט, לייגט מען דען ברויט אזוי צווישן די א לעבעדיגע בהמה? והלא מלך בשר ודם אין עושין כן, מען טוט נישט אזוי פאר א פליישיגע קעניג, לייגט מען נישט קיין ברויט צווישן די פיס פון די בהמה, ס'איז א דבר מגונה, ס'זעט בכלל נישט אויס appetizing, והלא מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא עושין כן איז זיכער נישט אזוי, די מנהג איז ביי די היינטיגע וועלט אז מען לייגט אריין די פלייש צווישן צוויי שטיקלעך ברויט, אבער נישט מען לייגט א שטיקל ברויט צווישן צוויי שטיקלעך פלייש, איז זיכער אז מען טוט עס נישט ווען די בהמה לעבט נאך. אלא נאר וואס דען, מניח זה בצד זה ומניף, מען לייגט איינס לעבן צווייטן און אזוי הייבט מען עס אויף, ס'נישט אז ס'זאל זיין א טאפ פון גארנישט. פרעגט די גמרא והא בעינן על, ס'דא שטייט דאך אין פסוק על שני כבשים אדער על לחם הביכורים אבער איינער פון די צוויי איז עפעס דארף זיין on top פון די צווייטע, זיכער נישט לעבן. אמר ליה רב חסדא לרב המנונא ואמרי לה רב המנונא לרב חסדא, רבי לטעמיה רבי גייט אזוי ווי זיין שיטה אין אנדערע פלעצער דאמר וואס ער זאגט אז על, די ווארט על קען אויך מיינען, ס'מוז נישט מיינען on top, ס'קען מיינען בסמוך איינס לעבן צום צווייטן. דתניא צום לערנען א ברייתא שטייט לגבי די לחם הפנים ונתתה על המערכת לבונה זכה. so רבי אומר על מיינט נישט on top, מ'האט נישט געלייגט די לבונה אויף די 12 ברויטן, נאר וואס דען בסמוך, מ'האט עס געלייגט לעבן דעם אויף די טיש נישט on top פון די מערכת. אתה אומר על בסמוך אז ס'מיינט לעבן או אינו אלא על ממש, אפשר מיינט עס יא, אפשר מיינט עס physically אויף די ברויט. כשהוא אומר שטייט לגבי די ציווי פון באשעפער ווען די אייבערשטער האט געהייסן משה רבינו די וואך אין די פרשה אויפצושטעלן די משכן, שטייט אין פסוק והסכות על הארון את הפרוכת, זאלסט צודעקן די ארון מיט די פרוכת. הוי אומר על בסמוך אז ס'מיינט לעבן נישט on top ווייל מ'האט נישט צוגעדעקט די ארון מיט א פרוכת. so אויב דארט מיינט על לעבן, די זעלבע זאך ונתתה על המערכת לבונה זכה גייט אויך מיינען לעבן די מערכת. עד כאן דברי רבי. אבער לויט רבי קען מען לערנען די זעלבע וועג אזוי ווי ביי די פרוכת מיט די ארון, די זעלבע וועג אזוי ווי די בזיכי לבונה מיט די 12 ברויטן, אזוי אויך די על וואס שטייט דא ביי די כבשים און די ברויט גייט מיינען לעבן איינס לעבן צווייטן אבער נישט זאל זיין אין top. האבן מיר פיר שיטות וואס מיינט ווי מ'האט געלייגט די ברויט, אדער אויף די פלייש, אדער אונטער די פלייש, אדער צווישן די פלייש, אדער לעבן די פלייש, בכלל נישט on top פון עפעס אנדערש. שטייט ווייטער אין די משנה, מוליך ומביא, מעלה ומוריד וכו'. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, מוליך ומביא, וואס טו איך מיט דעם, פארוואס פירט מען עס הין און צוריק? איך ווייז ווען מ'טוט א מצוה, צו וועמען? למי שארבע למי שהרוחות שלו, צו די וואס די פיר זייטן פון די וועלט זענען אלץ זיינס, ומעלה ומוריד למי שהשמים והארץ שלו, וואס די הימל און ערד איז אלץ זיינס. אין שלחן ערוך ווערט געברענגט אז ווען מ'זאגט קריאת שמע זאל מען אויך אינזין האבן ביי אחד אז צו איין באשעפער איז א', די ז' רקיעים און די איין ערד איז אכט איז ח', און די פיר רוחות העולם, די פיר עקן פון די וועלט. און ס'שטייט אין משנה ברורה סימן ס"א אז ווען מ'טוט אזוי זאל מען אינזין האבן, זאל מען עס טון אין די direction פון די פיר זייטן, ס'זאל נישט אויסזען מ'זאל ארומרוקן די קאפ, ס'דא ערליכע אידן וואס טוען אזוי, מ'רוקט עס ארויף און אראפ אין אלע פיר זייטן, אבער זאגט די משנה ברורה זיי careful זאלסט נישט מאכן קיין שתי וערב forward און backwards און נאכדעם פון רעכטס אויף לינקס, נאר וואס דען, קודם זאל זיין למעלה למטה און נאכדעם זאל זיין צו די ד' רוחות העולם, ווייל אנישט וועט עס אויסזען חס ושלום אזוי ווי א שתי וערב. במערבא מתני הכי אין ארץ ישראל האט מען געלערנט אזוי, אמר רב חמא בר עוקבא, אמר רבי יוסי בר רבי חנינא, מוליך ומביא, מען גייט צפון צו דרום זייט, מזרח און מערב זייט, כדי לעצור רוחות רעות, צו אוועקצושיקן די שלעכטע ווינטן, מעלה ומוריד כדי לעצור טללים רעים, אוועקצונעמען די שלעכטע טל וואס קומט פון אויבן און פון אונטן. אמר רבי יוסי בר אבין זאת אומרת, פון דעם זעט מען א געוואלדיגע חידוש, אז שיורי מצוה, אפילו זאכן וואס זענען נישט די main part פון די מצוה, זיי זענען אפילו נישט מעכב די מצוה אויב מען טוט עס אינגאנצן נישט, איז מעכב את הפורענות אפילו זיי האבן אזא שטארקע כח, זיי קענען צוריק האלטן א עונש. וויאזוי זעסטו? דהא תנופה שיורי מצוה היא, ס'איז נישט קיין עיקר פון מצוה, און אויף אזוי ווייט ס'איז נישט מעכב די כפרה בכלל, און מיט דעם אלעם האט עס א כח אז ועוצרת רוחות רעות וטללים רעים, so זעהן מיר אז אפילו א זאך וואס איז אזוי ווי א העכערע זאך, ס'איז א מנהג קען מען עס אפשר אנרופן, אבער מיט דעם אלעם האט עס א געוואלדיגע כח. so זעהן מיר, די גמרא האט מסביר אין די תנופה וואס שטייט אין די משנה, ביי די שתי לחם און שני כבשי עצרת איז א עבודה, מען שאקלט עס, similar צו די ד' מינים וואס מען שאקלט אויף אלע directions. אמר רבה וכן בלולב, ביי לולב טוט מען מיט די ד' מינים טוט מען אויך אזוי, מוליך ומביא, די פיר זייטן, מעלה מוריד, ארויף און אראפ, און טאקע דעמאלס דארף מען אויך לעצור רוחות רעות וטללים רעים, פארוואס דאס איז די זמן ווען מ'איז מתפלל אויף דעם, די גאנצע הושענות איז basically גע based אויף דעם, איז עס א צייט אינזין צו האבן די זאכן, אוועקצושטופן די שלעכטע ווינטן, און אוועקצושטופן די שלעכטע טללים. אבער מ'זעט א פלא'דיגע זאך, ס'איז געווען א אינגערמאן, ער איז געווען א איש מוצלח מאוד, ער האט זייער שטארק מצליח געווען אין ביזנעס, און suddenly האט ער געזען ווי די פרנסה took a turn to the worse, און ער האט זיך זייער שטארק געמוטשעט, ער האט געהאט legal problems, שווערע issues, ער האט גערעדט מיט זיינס א חבר, דער חבר איז געווען א סקולענער חסיד, פון דער לעצטער רבי, דער רב, דער הייסט דער פריערדיגער שוין, רבי ישראל אברהם, דער וואס איז נפטר געווארן בערך 6 יאר צוריק, 7 יאר צוריק, ער האט אים צוגערעדט, גיי אריין צו מיין רבי, גיי, אפשר וועט ער דיר קענען העלפן. האט ער אזוי געטון, גייט אריין, פרעגט אים דער סקולענער רבי, האסט געמאכט הושענות הושענא רבה? זאגט ער, יא, sure, אוודאי. ער גייט ארויס פון דער רבי'ס שטוב, דערמאנט ער זיך אז חול המועד האט ער שווער געארבעט, און ער האט געהאט א busy schedule, און הושענא רבה האט ער אויך געהאט א busy schedule, ער האט געהאט א meeting, האט ער געדאווענט שחרית הלל גאר פרי, און ער האט אינזין געהאט ער גייט שוין טון הושענות שפעטער, למעשה האט ער פארגעסן, די קומענדיגע יאר האט ער שוין גוט געדענקט אז ער זאל זיין careful צו טון די הושענות און everything went back according to schedule, האט צוריק מצליח געווען. די סקולענער רעבעצן האט דערציילט אז עס איז אריינגעקומען א couple צום רעבין צו רבי ישראל אברהם בעטן דארטן זאל געהאלפן ווערן מיט קינדער, פרעגט ער זיי האט מען געמאכט הקפות ביי די חופה און ארומגעגאנגען זיבן מאל ביי די חופה, די כלה איז ארומגעגאנגען זיבן מאל, זאגט זי זיכער זיכער, זאגט ער, יא, און טאקע זיכער, האבן זיי געטראכט נאכאמאל, דערמאנען זיי זיך אז ס'איז געווען גאר א קאלטע נאכט אינמיטן ווינטער, די חופה איז געווען אינדרויסן, מ'האט געהאט געוואלדיגע pressure זיך צוצואיילן, די כלה איז צוגעקומען, זיך אוועקגעשטעלט and that was it. זאגט די רעבעצן, מיין מאן האט מיך געבעטן מ'זאל ארומגיין זיבן מאל איך מיט איר, דאס הייסט די רעבעצן מיט די רבי זענען ארומגעגאנגען די couple זיבן מאל, and sure enough 9 months later זענען זיי געהאלפן געווארן, זיי געהאלפן געווארן מיט קינדער. אבער מ'זעט דא א פלא פון א זאך, די גמרא זאגט דא לעצור רוחות רעות, ס'דא עפעס דא, אונז פארשטייען מיר עס אפשר נישט, אבער די פאקט אז אונז זעהן מיר נישט מיינט נישט, און ס'טשעינדזשט נישט די מציאות, און ווער ווייסט וויפיל עגמת נפש מ'שפארט זיך ווען מ'טוט א מנהג, ווען מ'טוט וואס מ'דארף זיין, וואס מ'דארף צו טון, צו מ'פארשטייט עס יא צו מ'פארשטייט עס נישט. מ'קען דאס אפשר מסביר זיין מיט די Iron Dome, יא ס'איז נישט קיין physical דאך איבער ארץ ישראל, אבער די אייבערשטער האט געגעבן א סייעתא דשמיא, א כח, ס'זעט אויס כמעט ווי א רוחניות'דיגע זאך, but somehow ס'דא א שמירה פון אנדערע פלעצער, ס'קומט פון אלע זייטן און מ'ראטעוועט די מענטש. און די זעלבע זאך א מענטש טוט די ריכטיגע זאך, מ'טוט וואס ווערט געברענגט אין ספרים, מ'טוט וואס מ'האט צוגעזען ביי די עלטערן, צו דו פארשטייסט עס יא צו דו פארשטייסט עס נישט, ס'ברענגט א שמירה. לגבי די 10 שטיקלעך פון ברויט, ערב פסח ווערט געברענגט אין שלחן ערוך בשם די ארי הקדוש, ס'איז אקעגן די 10 כוחות הטומאה, מ'איז מקיים א מנהג ישראל, איז מען עס איז מען מבער די כוחות הטומאה, ס'איז גורם א special שמירה. now איינער אז גלייבסט יא אדער גלייבסט נישט, קיינער וויל נישט נעמען די risk און פארפאטשקענען, so מ'טוט עס און מ'גלייבט און די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל אויפטון וואס מ'דארף טון. די פלא איז נאר די טאג פון די דף, דאס הייסט שבת קודש, איז טאקע די יארצייט פון די סקולענער רבי, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין לעילוי נשמתו, ער זאל בעטן פאר אונז רבי ישראל אברהם בן רבי אליעזר זיסי, זכותו יגן עלינו. רב אחא בר יעקב ממטי ליה ומייתי ליה, רב אחא בר יעקב האט אנגעכאפט די לולב און ער האט עס אזוי געפירט אזוי ווי א שווערד, forward back and forth, ער האט עס געהאלטן אזוי כנגד די הארץ און ער האט אזוי גע point אוועק ומחוי הכי, האט אזוי געוויזן אזוי ווי א שווערד, ואמר און ער האט געזאגט, גירא בעיניה דשטנא, קוק, איך נעם די שווערד און איך שטעך אריין מיט די שפיז אריין אין די אויגן פון די שטן. so ער מיינט צו זאגן, דער שטן זעט אז ער זעט מיט די אויגן ער האט נישט קיין כח צוריקצוהאלטן כלל ישראל פון מקיים זיין די מצוות, איז פילט עס אזוי ווי א שפיז אריין אין זיינע אויגן. היות דער שטן זעט מ'איז מקפיד אפילו אויף מנהגים, אפילו זאכן וואס זענען נאר שיורי מצוות, ס'איז נישט די main זאך, מיט דעם אלעם זאגט ער okay, טוען עס אידן, זאגט ער איך האב נישט קיין chance זיי מנצח צו זיין, איך גיי נישט געווינען די מלחמה, די אידן האבן אויסגעבעטן יום כיפור, זיי באקומען א כפרה, זיי באקומען וואס זיי ווילן, זיי, איך קען זיך נישט שלאגן מיט זיי. זאגט אפ די גמרא, דו גייסט דיך רייצן מיט די שטן, ולאו מילתא ס'איז נישט כדאי ארויסצוזאגן די ווערטער, קענסט עס אינזין האבן, אבער ארויסצוזאגן איז נישט כדאי, משום דאתי לאיתגורי ביה, די שטן וועט זיך קומען טשעפענען דווקא דו רייצט דיך אונטער מיט אים, דו האסט אריין אין דיינע אויגן, זאגט די שטן איך וועל דיך ווייזן וואס איך קען. נאך די משנה איז געשטאנען אז זבחי שלמי ציבור, די שני כבשי עצרת דארפן האבן תנופה, סיי לעבעדיגערהייט און סיי לאחר שחיטה. ביי די פסוק ביי שלמי ציבור, האט די גמרא געזאגט אויבן איז דא א מקור נאר פאר תנופה בחיים. זאגט די גמרא ווי זעהט מען די מקור אז מען דארף עס אויפהייבן אויכעט לאחר שחיטה, און וואס הייבט מען אויף at that point? תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, זבחי שלמי ציבור דאס איז די שני כבשי עצרת, טעונין תנופה לאחר שחיטה דארף מען אויפהייבן נאכן שעכטן, ותנופתן כמות שהן, מען הייבט עס אויף אזוי ווי זיי זענען, אין other words, פאר מען האט צושניטן די בהמה, בשעת די בהמה איז נאך גאנץ, דברי רבי. וחכמים אומרים בחזה ושוק, מען הייבט נאר אויף די חזה ושוק, און די אימורין אויכעט אזוי ווי א שלמי יחיד, אזוי ווי א private שלמים, און נישט מען הייבט אויף די גאנצע בהמה. במאי קא מיפלגי וואס איז די סברת המחלוקת? אמר ליה רב חסדא לרב המנונא ואמרי לה רב המנונא לרב חסדא, אונז האבן פריער אויך געהאט די צוויי נעמען interchangeable, בדון מינה ומינה, אדער בדון מינה ועוקר באתרא קא מיפלגי, זיי קריגן זיך אריין, יעדע מה מצינו, יעדע גזירה שווה וואס שטייט אין די תורה, מען לערנט ארויס איין הלכה פון די צווייטע, צי זאג איך איך לערן ארויס די עיקר הלכה plus די פרטי פרטים as well, די עיקר הלכה דאס איז דון מינה, און אויך די פרטים דאס איז ומינה, אדער זאג איך לערן ארויס נאר די main points, די פרטי הלכה גיי איך לערנען פון מיין מקור, פון מיין יסוד, נישט פון די מלמד. רבנן סברי דון מינה ומינה, איך לערן ארויס די עיקר הלכה און איך לערן ארויס די פרטים אויך, so די עיקר הלכה לערן איך ארויס פון מה מצינו. מה זבחי שלמי יחיד טעונין תנופה לאחר שחיטה, מען דארף עס אויפהייבן נאכן שעכטן, אף זבחי שלמי ציבור טעונין תנופה לאחר שחיטה. ומינה, איך גיי אויך ארויסלערנען די פרטי התנופה פון נאך די שחיטה, מה התם אזוי ווי ביי די יחיד איז עס בחזה ושוק נאר די חזה ושוק, אף הכא נמי אזוי אויך די ביי די שלמי ציבור איז נאר בחזה ושוק און nothing else, און אזוי ווי איך לערן ארויס מ'הייבט אויף ביי די שלמי ציבור די אימורין, לערן איך עס ארויס פון דא אויך און מ'דארף אויפהייבן די אימורין as well. דאס איז געווען שיטת החכמים. אבער ורבי סבר רבי האלט דון מינה ועוקר באתרא. איך לערן ארויס פון די מקור נאר די עיקר הלכה, איך גיי דאס אוועקשטעלן אלס די רבי האט מיך טאקע אויסגעלערנט די main יסוד, אבער די פרטים גיי איך ארויסלערנען פון מיין פלאץ. מה זבחי שלמי ציבור יחיד טעונין תנופה לאחר שחיטה, ביי די שלמי יחיד דארף מען עס אויפהייבן נאכן שחיטה, אף זבחי שלמי ציבור טעונין תנופה לאחר שחיטה, אבער ועוקר באתרא, איך גיי אוועקשטעלן די הלכה אויפן פלאץ און ארויסלערנען די פרטים פון די פלאץ, פון די שלמי ציבור אליינס, נישט פון די מלמד. התם, דווקא דארט ביי די שלמי יחיד הוא חזה ושוק, איז די תנופה נאר די חזה ושוק, אבל הכא ביי די שלמי ציבור, איינמאל מ'האט עס גע'שחט'ן כמות שהן, גאנצערהייט זאל מען עס אויפהייבן, כמות שהן בחיים, אזוי ווי מ'האט געטון בחיים איז פשוט אז מ'הייבט עס אויף שלימים, ס'דארף דאך זיין א גאנצע קרבן, אזוי אויך לאחר שחיטה הייבט מען עס אויף נאר שלימים. סמך בית זאל מען ווייס, רב פפא אמר, רב פפא זאגט דכולי עלמא דון מינה ומינה היא, יעדער איינער איז מודה אז די כלל זאגט מען אלעמאל איך לערן ארויס פון די מקור די עיקר הלכה און איך לערן ארויס אפילו די פרטי הלכה אויכעט, איך לערן ארויס פון שלמי יחיד אויך די דין, די general דין אז שלמי ציבור דארף מען אויפהייבן תנופה לאחר שחיטה, און די פרטי הלכות לערן איך ארויס אויכעט פון די פון די מלמד, אבער והיינו טעמא דרבי, דאס איז די reason פון רבי. אז איך הייב אויף די שלמי ציבור שלימים נאך די שחיטה אנדערש ווי א שלמי יחיד, ווייל כי התם אזוי ווי די שלמי יחיד. מה התם אזוי ווי דארטן ביי די יחיד, הייב איך אויף וואס? דבר שהוא מתנה לכהן, נאר די חלק וואס גייט פאר די כהן, די חזה ושוק גייט פאר די כהן פון א שלמים, אף הכא אזוי אויך ביי די שלמי ציבור, דבר שמתנה לכהן, און דא איז די כבשים גאנצערהייט גייט פאר די כהן, אזוי געב איך עס פארן כהן, גיי איך אויפהייבן אלעס. רבינא אמר רבינא זאגט דכולי עלמא דון מינה ועוקר באתרא רבינא האלט יעדע איינער איז מודה די מקור לערן איך ארויס נאר די עיקר הלכה און נאכדעם נעם איך ארויס די פרטים פון די origin פון זיך אליינס נישט פון די מלמד והיינו טעמא דרבנן דאס איז די reason פון די חכמים זיי האלטן אז מען הייבט אויף די שלמי ציבור נאכן שעכטן נאר די חזה ושוק נישט די גאנצע בהמה אזוי ווי מען הייבט עס אויף לעבעדיגערהייט ווייל שלמיהם די ווארט שלמיהם וואס שטייט לגבי די שלמי יחיד איז ריבויא איז די איבריגע ווארט, איך בין מרבה אלע סארט שלמים אפילו די שלמי ציבור, איך הייב נישט אויף נאך די שחיטה נאר די חזה ושוק, ווייל ווען מ'רעדט וועגן א יחיד וואלט געדארפט שטיין כי את חזהו התנופה ואת שוק התרומה לקחתי מאת בני ישראל מזבחי שלמיהם איז נישט די ריכטיגע לשון, ס'וואלט געדארפט שטיין. שטיין מזבחי שלמיו, וואס דאס איז א לשון יחיד פון א קרבן יחיד, עס שטייט שלמיהם ואתן אותם לאהרן הכהן ולבניו אפילו א שלמי ציבור איז included אין דעם as well. רב שמעון אומר, רב שמעון זאגט שלושה מינין טעונין שלושה שלש מצוות, דריי מינין קרבנות דארפן האבן דריי מיני דריי מינין מצוות, שתיים בכל אחד, צוויי פון די דריי applies צו each פון די דריי קרבנות, ושלישית, ס'דא איין דריטע מצוה וואס איז נישט applicable אין בהן איז יעדע איינע האט נישט איינע פון די מצוות. וועלכע זענען די דריי? ואלו הן זבחי שלמי יחיד, וזבחי שלמי הציבור דאס איז די שני כבשי העצרת, ואשם מצורע. און די גמרא און די משנה איז מסביר. זבחי שלמי יחיד טעונין סמיכה, חיים, לעבעדיגעהייט דארף מען מאכן סמיכה, סמיכה טוט מען נאר לעבעדיגעהייט, ותנופה שחיטין, מען הייבט עס אויף ווען ס'איז געשאכטן, אבער ואין בהן תנופה חיים, מען הייבט עס נישט אויף לעבעדיגעהייט, דאס איז די שלמי יחיד. זבחי שלמי ציבור זיינען צוויי וואס יא טעונין תנופה, מען הייבט עס אויף חיים לעבעדיגעהייט, ושחיטין, מען הייבט עס אויף געשאכטנהייט as well, ואין בהן סמיכה, ווייל די ציבור מאכט נישט קיין סמיכה, אשם מצורע טעון סמיכה תנופה חי דארף מאכן סיי סמיכה סיי אויפהייבן לעבעדיגערהייט, ואין בו תנופה שחוט אבער געשאכטענערהייט הייבט מען עס נישט אויף. פרעגט די גמרא ואי זבחי שלמי ציבור, ואי זבחי שלמי יחיד, דער יחיד וואס דארף האבן תנופה נאר נאכן שעכטן טעונין תנופה חיים זאל מען אויך דארפן אויפהייבן לעבעדיגערהייט, מקל וחומר. ומה זבחי שלמי ציבור שאין טעונין סמיכה חיים, די זבחי שלמי ציבור דארף נישט האבן קיין סמיכה לעבעדיגערהייט, אבער מיט דעם אלעם טעונין תנופה חיים, מען דארף עס אויפהייבן לעבעדיגערהייט. אויב איז א זבחי שלמי יחיד שטעונין סמיכה חיים, די יחיד וואס דארף יא האבן סמיכה לעבעדיגערהייט, אינו דין שטעונין תנופה חיים, זאל מען עס נישט זיכער דארפן אויפהייבן לעבעדיגערהייט? אויף דעם ענטפערט די גמרא, מיעט רחמנא תורה געשריבן א מיעוט גבי זבחי שלמי ציבור, שטייט אותם, די פסוק זאגט והניף הכהן אותם על לחם הביכורים, די אותם נאר זיי, ס'איז א מיעוט, אותם די שלמי ציבור דארף מען אויפהייבן לעבעדיגערהייט, למעוטי זבחי שלמי יחיד וואס זיי דארף מען נישט אויפהייבן לעבעדיגערהייט. פרעגט די גמרא ואי זבחי שלמי ציבור טעונין סמיכה מקל וחומר, די ציבור'ס שלמים זאל מען דארפן מאכן סמיכה לעבעדיגערהייט, ומה זבחי שלמי יחיד אלץ א קל וחומר, ומה זבחי שלמי יחיד שאין טעונין תנופה בחיים, דער יחיד שלמים הייבט מען נישט אויף לעבעדיגערהייט, אבער מיט דעם אלעם טעונין סמיכה, מען דארף מאכן סמיכה. אויב אזוי איז זבחי שלמי ציבור שטעונין תנופה חיים, די ציבור'דיגע שלמים וואס דארפן יא האבן מען זאל דאס אויפהייבן לעבעדיגערהייט, אינו דין שטעונין סמיכה, זיכער מען דארף מאכן סמיכה. אמר רבינא, אויף דעם ענטפערט רבינא א חידוש פון א הלכה, גמירות דא הלכה למשה מסיני אז ס'נאר דא שתי סמיכות בציבור, ס'נאר דא צוויי exclusive קרבנות פון א ציבור וואס דארפן האבן סמיכה, און שלמי ציבור זענען נישט אויף די ליסט, קומט אויס א הלכה למשה מסיני אז שלמי ציבור דארפן נישט האבן קיין סמיכה. פרעגט די גמרא והאי אשם מצורע טעון תנופה שחוט זאל די אשם מצורע דארפן אויפהייבן געשאכטענערהייט מקל וחומר, מה זבחי שלמי יחיד שאין טעונין תנופה חיים, די זבחי שלמי יחיד דארף נישט האבן קיין תנופה לעבעדיגעהייט, אבער מיט דעם אלעם טעונין תנופה שחיטין דארף מען עס אויפהייבן געשאכטענערהייט, אשם מצורע וואס האט די חומרא שטעון תנופה חי, מען דארף עס אויפהייבן לעבעדיגעהייט אינו דין שטעון תנופה שחוט, זאגט די גמרא מיעט רחמנא די תורה האט געשריבן א מיעוט גבי זבחי שלמי יחיד האט געשריבן די ווארט אותו, שטייט את החזה להניף אותו, אים זאל מען אויפהייבן, אותו די שלמים פון א יחיד דארף מען אויפהייבן נאכן שחיטה, למעוטי אשם מצורע וואס דארט דארף מען נישט האבן קיין תנופה נאכדעם וואס מען האט עס געשחט'ן. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, חמשה שהביאו קרבן אחד, פינף מענטשן וואס ברענגען א קרבן בשותפות, אחד מניף על ידי כולם, נאר איינער דארף עס אויפהייבן, ער הייבט עס אויף בשליחות פון אלע אנדערע. והאשה און א פרוי, כהן מניף על ידה, הייבט דער כהן אויף פאר איר, נישט די פרוי זאל עס אויפהייבן. וכן השולח קרבנותיו, איינער שיקט זיינע קרבנות ממדינת הים, כהן מניף על ידו, גייט דער כהן עס אויפהייבן פאר אים, היות ער איז נישטא קען ער עס נישט טון, עטס דער כהן טון on his behalf. On that note, א wonderful שבת, א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך, מזל טוב, thank you for listening.